Kuteteza kosalako. Nyumba imapsa kusakazika ndi moto, komabe anthu amayesesa kuthimisa motowo. Ingakhale zonse zitapsa nkusala bozo yekha, anthu amathimisirabe bozo osafowoka. Uku ndikuteteza kosalako. Moto umanyekesa nyumba, matumba achimanga ambirimbiri nkugwidwa moto, komabe thumba limodzi lokha likapezeka kuti silidagwidwe moto, anthu amathimisirabe thumba lachimanga losagwidwa motolo. Uku ndikuteteza kosalako. Nyumba imapsa china chilichonse nkupsera mnyumbamo, mwana nkufera mnyumba momwemo kamba kakubanika ndi usi, popeza amayi ake adansiya mwanayo nyumba akugona iyo nkupita kunjiko. Nyumba imagwidwa moto, mwana ndikufera momwemo, ziwalo zina za mwana zitagwidwa moto nkuyamba kupsa, koma pa amapezeka munthu mmodzi yekha akazi otcha olimba mtima ndikuthyola chiseko cha nyumbayo nkukanyamula mwana wakufayo kuntulusa kuti asapseretu chipere. Uku ndikuteteza kosalako. Mudali akazikazi okongola inu, chinkazi manyeresa, munkati mukamadusa potero dzana muli ndenge ndenge ndenge, lithimu lithimu lithimu, muli wali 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 wali, muni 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 muni, aliyense ukupenyani ankakamba za maonekedwe anu okoma. Mudali nyenyezi titha ya munthawi imeneyo, lero taonani mwathapo mwaguga, maonekedwe anu akokoloka. Taonani ingakhale muzipake foundation, black opa, green tea, dovu, eroerodoni, sizikuphulabe kanthu. Khungu lanu latopa lakwinyata lafoka lanyala. Musavutike ndi zambiri amayi, musavutike ndi kuzola ufa wa njerwa, ingovomerezani kuteteza kosalako. Mudali katundu omanga ndi waya inu, mowa munkalikha girini makereti makereti, kachasu munkamwa maveta ambirimbiri koma osalezera, masese munkalikha mgolo koma muli gwa ngati gwafa. Lero taonani katoti kamozi kokha kakachaso, sacheti imodzi ya midoli kukulikhani, kulezebwa mpaka kuzibibira kuzikozera, kuchita kutembetedwa munthu mutatheratu. Vomerezani misempha yanu yalema, thupi lanu lagonja, musalimbane ndi zambiri, ingotetezani kosalako. Kodi sinu mudali kaswirozi wakukuntha anzanu ndewe ikayambika inu? Muli mwamuna wa minyewa, minofu yonzinzana, mwana wamwamuna oneka ngati mkango. Mudali mwana wamwamuna ogawanika chiboda, munkaonekeratu kuti ndewu mwapambana isadayambe chifukwa cha maonekedwe anu. Okuputani munkalikha ngati mitengo yoola, okuyambani munkagulula mano. Lero taonani mukuthizimulidwa ndi ana osapola pa mchombo, ana aziphonongolo mphuno akukupasani tchecha, inu kangalala uko pasivwapa ti kukomoka nkomweko. Vomerezani mwasalamazo amozi, thupi lanu latopa, mwasala wani baa lero, musalimbane ndi zambiri abambo, ingotetezani kosalako. Munkasuta fodya mapaketi ambirimbiri inu, popeza mukusutamo ndi mmene munkapezera nyonga zanu, koma lero ndudu imodzi yokha isadafikeso mpaka mwapomwe mwayamba koso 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 koso. Vomerezani mapapu anu agonja, thupi lanu lalema, mapapu anu anyenyeka nyenyeka, ngosala kachidudu swa kapapu. Vomerezani mwagonja, nthawi yanu yapita, musalimbane ndi zambiri, ingotetezani kosalako.